Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episod Filmléift. Ech hunn e Film derbäi, deen quasi an Zockergoss getränkt ginn ass. D'Virgeschicht vum Willy Wonka gëtt am Film Wonka dann elo aktuell am Kino erzielt. Wéi mir dat Musical dann hei elo gefall huet, dat erzielen ech iech dann elo hei bei Filmléift. Fir d'éischt scho mol e grousse Merci un Kinepolis fir d'Ënnerstëtzen vun dëser Episod. De Willy Wonka, deem seng Virgeschicht, déi gouf bis elo nach net erzielt an déi gëtt elo am Film Wonka realiséiert. Dee jonke Willy Wonka ass elo no enger laanger Weltrees, wou en op der Sich war no spezielle Goûten fir seng Schocklaskreatiounen, ass en da lo um Wee fir säin eegent Geschäft opzemaachen. An der Gallery Gourmet wëll heen säin Dram verwierklechen an seng Kreatiounen ënner d'Leit bréngen. Do ass awer d'Schocklaskartell, wat do eppes dogéint huet, well op Konkurrenz hunn déi awer mol sou guer kee Bock. An dowéinter setzen déi alles dorunner, fir de Willy Wonka lass ze ginn. Ob legal oder illegal, déi kenne keng Grenzen. Wat de Willy Wonka dann lo mécht, fir do aus dem Schlamassel erauszekommen, dat gesitt der dann am Kino. An fänke mer einfach mol direkt un, wéi mir de Film gefall huet. De Film ass mol realiséiert vum Paul King, deen och Paddington gemaach huet. Paddington war och schonn e ganz knuffege Film an deen huet sech dann lo hei un d'Virgeschicht vum Wonka erugetraut. An eppes muss een direkt soen, also dat Ganzt ass e Musical, Ähm, dowéinter, ja, kann, kann halt sinn, dass dat vläit net jidderengem gefält, awer et ass, et ass wéi et ass. Et ass halt e Musical. Mir gefält dat perséinlech ganz gutt a mir huet dëse Film och eigentlech ganz gutt gefall. Ähm, hei muss een awer wierklech soen, ja, Musical plus mega ähm, kitscheg, faarweg, quasi an Zockergoss agehüllt ass dee ganze Film. Et ass grad aktuell, wéi ech esou e bësse matkréien, vun anere Leit och matkréien, e bësse kontrovers. Verschidde Leit hunn en absolut guer net gefeiert. Bei mir huet dee Film einfach mol riit duerch e Wuelsinn ausgeléist. Ech hu mech super wuel gefillt, deem ganze Film do nozekucken. D'Geschicht ass elo net mega déifgrënneg an spektakulär, se ass recht simpel, awer Mega ënnerhalsam wéi ech fannen. Ech hu mech quasi wéi an sou eng waarm Decken agehüllt gefillt, wou een sech einfach e schéine Film ukuckt. Optesch mécht dat Ganzt dann och nach eppes mega eppes hier. Dee Film gesäit wierklech, ech fannen e gesäit mega gutt aus. Am Trailer huet dat fir d'éischt mol sou bëssen, ech wosst net ganz wéi ech dat sollt fannen, awer lo am finale Film, dat huet einfach super gutt ausgesinn. Ob de CGI an wat och ëmmer, dat Film huet Wierklech, wierklech optesch mécht dee Film wierklech eppes hier. Dat ass ganz, ganz, ganz gutt gelongen. An den Timothée Chalamet, deen dann hei de Wonka selwer spillt, huet dat, wéi ech fannen, och mega gutt gemaach. Den Timothée Chalamet huet hei erëm, erëm alt eng Kéier gewisen, wat dee jonke Mann alles drop huet. An en verkierpert hei en ofgedréintenen an awer trotzdem mega sympathesche Willy Wonka. An Dat ass wierklech, et passt zum Ganzen. De ganze Film ass fir mech dowéinter och nach mega, mega ronn mat deenen, mat deene Charakteren, déi dra sinn. Well och déi ganz Niewecharakteren fannen ech einfach super gelongen. Och dat Schocklaskartell, déi 3 Charaktere fannen ech esou cool. Ech fannen, déi si esou gutt gelongen, déi spillen dat esou gutt a si esou gutt a Szene gesat. Dat eenzegt, wat ech dann hei kritiséiere wëll, ass, dass ech gäre méi vun deene gesinn hätt. Äh, dat ass dann lo fir mech natierlech meckeren op héijem Niveau, awer wéi gesot, ech hat dat also vun och vun deenen Niewecharaktere mat deenen de Willy Wonka dann zesummeschafft, vun deenen hätt ech eigentlech och nach gäre méi gesinn. Déi hunn ech och super spannend fonnt an einfach einfach gelongen. Fir mech perséinlech huet dee Film da ganz einfach funktionéiert. En huet zum Schluss hin e bëssen eng Längt kritt, awer mat sengen enger mat mat senger enger Stonn a 56 Minutten huet en och nach fannen ech eng mega agreabel Längt. Dat Ganzt zitt sech net ze vill, zum Schluss hin hunn ech et e bësse gezunn gefillt, awer äh, dat war dat war trotzdem alles mega gutt. Ech mir huet et perséinlech mega gutt gefall. Ech kann déi ganz Kritik déi iwwer de Film lo an hier geet, ah, och nëmmen zu engem Deel novollzéien, well ja ech hunn et ech hunn et einfach als e schéine Film empfonnt. An ech menge vill Leit am Kino, well de Sall war wierklech zimmlech voll, ech menge ville Leit am Kino huet et awer och relativ gutt gefall. Also ech hunn elo keng negativ Stëmmung do wouergeholl, ech denke vill Leit. huet dat Ganzt schonn, jo, ass scho positiv, mat engem positive Gefill do erausgaang. Insgesamt ass dee Film, fannen ech, och nach zimmlech kannerfrëndlech, dat heescht e Film fir déi ganz Famill, wann ee sou soe wëll, ass dat hei op alle Fall. An ech fannen einfach eng gelonge Virgeschicht. Fir mech huet dat dann eben carrément funktionéiert. Voilà, ech denken vill méi gëtt et och net dozou ze soen. Dat ass optesch huet e mer super gutt gefall. D'Geschicht war War ok, war net super déifgrënneg, huet awer och wierklech net gebraucht. D'Musek am Film war wierklech gutt. Wat een och nach positiv ervirhiewe kann, d'Musek gliddert sech, fannen ech, och nach super natierlech an d'Geschehen mat an. Dat wierkt net esou ofgehackt, dat wierkt alles wierklech schéi wéi aus engem Goss. An voilà, d'Niewecharaktere gutt, den Haaptschauspiller gutt. Fir mech huet dat ganz einfach funktionéiert an ech kann dowéinter nëmme meng Empfehlung ausschwätzen fir den Wonka. Erzielt mer awer gären an de Kommentarer wéi iech de Film gefall huet, wat dir un dem Film dann ze kritiséieren hutt, wann der eppes ze kritiséieren hutt. Ähm, vläit war ech och einfach deen Dag einfach nëmme super gutt drop an hunn dat dann einfach mega gutt empfonnt. Fir mech war dat einfach schéin. Einfach e schéine Film, wat ee schonn och länger nëmme am Kino gesinn huet, wéi ech fannen. Einfach e schéint Kinoserliefnis. Dowéinst zielt mer gären an de Kommentarer, wéi iech de Film gefall huet, ween ären Lieblings-Willy Wonka ass. An jo, an dann géing ech soen, da war et dat och schonn an da wënschen ech iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Wonka. Allez, ciao!